Une association culturelle et même cultuelle de ce que nous appelons le Sawaland. Le Sawaland, ce sont les populations qui partent de Campo dans le sud Cameroun jusqu'à Manfé dans le sud-ouest Cameroun, en passant par Douala, bien sûr. Alors, cette association qui a sa résidence ici en France a la prétention de regrouper donc tous les ressortissants de cette zone que je viens de décrire, les regrouper autour d'une idée, d'une ambition, celle de faire, celle de... Wow. Bon, la technique ne va pas très bien, je vais essayer d'élever la voix. Maison, ou une maisonnée, ou une famille. Donc, chez nous, on subdivise, quand on explique, je viens de telle famille. Ensuite, on précise, parce que la tradition avant, ou alors l'habitude, je sais pas, d'avant, c'était la polygamie. Donc, beaucoup d'entre nous sont issus de foyers polygamiques, au moins à la troisième génération avant nous ou à la quatrième. Et donc, pour qu'on sache précisément d'où tu viens, à quelle famille tu appartiens, cette description est-elle nécessaire ou est toujours nécessaire? Alors, je viens de telle famille, de telle cuisine, de tel foyer et de telle branche. Les masoso, donc les trois pierres qui forment le foyer. E na tete na tete. Mbomboka ndaboli mukonge malea na tete mukonge muisingi. Mbomboka ndaboli mukonge malea na tete mukonge muisingi. Na njembu aido ne jani ai. Njembu e aido ne jana mukonge muisingi. Mukonge unogide gaba na mubanga njembu jani ai. Mana mukonge unogide gaba na mubanga njembu jani ai. Anitepe na ye. Omona ye, amuna yo iye. Omona ye, amuna yo. Omona ye, amuna yo iye. Omona ye, amuna yo. Na jebu aido ne jani ai. Jebu e aido ne jani ai. Mo aso ne bana bana bisaka. Jebu aido ne jani ai. Jebu mo e aido ne jani ai. Mo aso ne bana bana bisaka. Jebu aido ne jani mukoge muisingi. Nana jubela sul bobso dibi pe banjali no jubela sul bobso wenge lamde babe na ba tamedi tonjandi na diele njina muna yangwa sueno akwasa ne biso tatan o bebaidi o dibomedi lanje mbia neni mbia mwasu toso neni mboasu elonge dino eponge dino nimba diena mboasu elonge dino eponge dino lambo teta opulao moto tepe opulao niwenge kana ino lambo ya bioneni inde kamboa inangano umeso mumawange njani nyapo namo enonge pola wonja toso enonge pola soyambi mama bumese ni betakise mboasu emendeso plana motote ni nkalino awenge atumbane ako isetui atute lau osonta ni ngana wite mboa ni mboa wenowa motote abeni pulao benja papa oija tini oija peto u ibuka mama osija peto u upila mama osija peto ukota mandela inani tinyongo nyani kandino je mboa si ye nyongo nyano jete yani kuna mandela wa Wiya wete oyimende buke bambe moya na se wandu poso be se wande wenu yena nyi nyanga membe ni kasole bwasu ilonge dine ponge dino moto apoeto ambasa kwa ni ngana ni jani awane se be so wa moso ya me mwe do ma ni ne na oya be kuma ito weni moto no poi yana wabungu wana wiyambua uipo beso uma kana ne be no sore kungungu bi ni ni no wele ule so ndi ndi ba bi on ni buta na moto te aje upulao moto te abe upulao Bana mbua tetele boko isilonde monjo ibete mbua masasi. Mbua tetele boko isibalonde monjo isibete mbua masasi. Nyana ni mbua tetele boko bende tondi wo. Ndeni ya masasi ebe maton jita. Nyana jita la maton mambue boko meko o munywa. Monde be wole ni kana mu munywa mukase nomo. Nuna lako upan matande masasi matande jita na mama kui no pan na mama ndo mulunda ndo tese mo ndo kuane to punya e malunde ni mbuati tele boko balunde mondo mbuati tele boko ilonde mondo e bete mbuwa masasi mbuwa tete boko ilonde mondo e bete mbuwa masasi loike loike bon plutôt bien te bete ah plutôt bien te bete moi les femmes les un peu bien bien te bete là-bas là-bas faites un peu comme ça comme moi eh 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 bambé assez bambé assez bambé assez plutôt le thème na na maja assez. Bambé assez, bambé assez, bambé assez. Esunga mboti mwananje. Esunga kaba mwananje. Esunga mboti mwananje. Esunga kaba mwananje. Ama bege, bege, bege kaba. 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 Mbuwa tetele boko ilonde mojo ebete mbuwa masasi. Mbuwa tetele boko ilonde mojo ebete mbuwa masasi. Loike, loike ba kule matikume ukala bali bobe. Loike pamba, loike ba kule matikume ukala bali bobe. Eh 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 hendi gilaje. Mame ase la bani. Eh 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 hendi gilaje. Eh mungu amkwase kwa mama de. Na mama. Eh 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 hendi gilaje. Eh lepa na mosa pa na mimi. Nambale la tenjo. Odinjo nambale. Iso pete. La timba o ekwada su ibote no su na punda. Nya babina basubi mususu mekwadi. Natande na kwana. Numuna aya bete. Nanu mama, nanu papa a sobende o soso. Soso la mboa. Nyolo sengi mula dimwa akwadi kwada polygamie. Suna punda. Isola belemona mawala mawala. Monde et polygamie. Nyani kapende mama soso mino nde malalu. Nyana muto tɛ onya ni mboa ende soso di wɔ ma soso malalo mɔsɔnde mamale pɔngɛ dio di dio lena ndomasu Suzanne Mbeng ipeno ma da dina de nodiene ma paki omonya itebiti. Didi yope la sobende o mwebe nde na bila bele no wenge na kishi nde eyala kishi etiti o lemela su la iwale na kwandi na mwebe mumwebe pe mwende o mboa ni kasonde nyi kabelonge di ba mboa masu nyana moto aibite weni awuno atitina peto abia weni amala no mlongote mbentina naso. Grand-père, beaucoup en difficulté, hein? Je vais essayer de summarize, comment tu dis, synthétiser. Synthétiser, yeah. Il m'amène déjà dans l'anglais et tout. C'est une mesure de protection. Donc, je l'avais déjà dit tout à l'heure. Je crois que j'avais anticipé. J'avais parlé de la polygamie. En Douala, mon grand-père vient de le préciser. Nous appelons le mariage polygamique Mawala. Pour ceux qui ne connaissent pas ce mot, ils sont plus habitués à Dibalambagne. Syndicat. Bien. Madame, Monsieur, permettez-moi de m'interrompre pour accueillir nos autorités traditionnelles comme il se doit. Je vais vous demander, s'il vous plaît, de vous lever avec votre respect. Ambe na mugedi mugedi na yambe. Yambi na mugedi mugedi na yambi. Waponde odio. Idio la sobende umwebe. Umwebe pe umbo. Imboa. Kana ebe no ma soso dita monde di kwa na mawala. Mladimam akwa na polygamie. Kuala Pentna origine. Kana ma soso mino jita. Nyana soso te lende numutu nyina nuboki onya imbo. Monde lumeno mboa nyayamba. Nyana bamama Pito. Mais je vais vous dire en français, il n'existe pas de fête des hommes. On a la fête des pères, mais on n'a pas la fête des hommes. Or, il y a la fête des femmes, il y a la fête des mères. Lumaso ojene na muto nde abambe nginya onya yeni dingele ya mwasi. Bien, mon grand-père a redit ce que j'avais déjà précisément expliqué, mais je crois que c'était pour que les gens retiennent davantage, parce que tout à l'heure, il y a quand même eu quelques interludes. On a pu laisser passer comme ça quelques propos. Donc, pour synthétiser, l'homme a compris en fin de compte l'importance, même si ça ne date que de 1977, l'importance de la femme dans la vie, la matrice de la vie, la femme. C'est pour ça que vous verrez qu'il n'existe pas de fête des hommes, fête des pères, mais il y a une journée le 8 mars consacrée aux droits de la femme. Parce que il faut dire que pendant des millénaires, dans certaines cultures que j'aime à mettre ce bémol, la femme, la place de la femme dans la culture sawa est très très importante, contrairement à ce que l'on peut imaginer ou penser. La portée est d'autant plus significative que dans l'enseignement que mon grand-père est en train de donner, on se rend compte que quand on vient d'une famille, pour être plus précis, afin que notre identité soit beaucoup plus saisissable, on s'en réfère à la mère, c'est-à-dire le foyer, la branche, donc j'allais dire la pierre du foyer. Donc il ne suffit pas de dire mon père c'était tel. Oui, ton père c'était tel, mais tu viens d'où précisément chez cet homme-là? Alors, à ce moment-là, il faut aller déterminer la matriarche qui est celle qui t'a donné la vie, celle grâce à qui on peut aujourd'hui t'identifier. Ce n'est pas tout. On n'a pas la prétention d'expliquer toute la culture sawa aujourd'hui, mais pour ceux qui connaissent, savent que un roi, chez nous par exemple, ne peut être présenté au public, ou alors il ne peut être adoubé que lorsque les femmes l'ont accepté, et c'est la femme d'ailleurs qui le fait sortir et qui le présente au public. C'est dire. Donc, on continue, grand-père. Eh, na tete. Muna te. Amembande momene onyani mboa. Na dinala nu mama nu inyi nina nu boki nu mbia. Mbamo lende nya ebokolo. Ekande mamboa masu meno. Nde na sala ilalo. La kikande Ndé na na topino suna punda na bote ndé na mbowa sunya sawa na botia nde kaneni te batete batopino o campo wala na te na o manfe ikwadi mpe na mutila mwende kasungala modi. Afin que je n'oublie pas. Donc, rapidement, il disait, il rappelle que chaque enfant, donc, est identifié grâce à sa mère ou à sa matriarche. Il précisait que lui, par exemple, vient, ou alors il vient, oui, il vient de Ebokolo, qui était une femme. Donc, c'est son foyer d'origine. Et quand je dis que c'est mon grand-père, c'est parce que la mère de mon père vient précisément de ce foyer et de cette maisonnée-là. Ensuite, il disait que d'après notre héritage, effectivement, le Sawa, la communauté Sawa part de Campo à Manfé. J'ai oublié. Et voilà, ça ressemblait, cette contrée-là, cet espace, cette aire géographique ressemble, comme il avait dit au départ, au croissant de lune. Et on avait expliqué tout à l'heure que la lune va, elle, s'élargit, elle se remplit progressivement. Donc elle commence par le croissant pour révéler sa plénitude. Eh, na tete yana mu modi na te mwa pono o malonda mwa ndi babeleno na ebeketa modi kana bamama basu mpe babambeno biso mo na mo nyonso te na butia nde na ton na te di po mutu ya beno ndi biso be ombo monde biso nginya sawa leno na leno bwam na bo mbunya bwa wenge bosi tombani ka ka eyeme ka bunya bwena bosi ben janda e nyana seto mbongo nde balie biso na langa mene o wele muto toso mama na te na omoimoi seto babo de biso nde di bote di dilam nyulani kaso de ikwano na wenge biso mpe la bulana bito bena bena biso o yani nginya sawa bape balie na bende bito na mbale nyanika na bele wa nani nyangwa sunya da tosonya boda boda Suzanne Ben ekwe ekwala na aye wa alie biso bosuwa. Masoma Pungu. Vous l'avez compris. Vous l'avez compris. Guia Sawa a voulu marquer cet événement en permettant aux dames qui sont nos sœurs, nos mères, nos épouses, leur permettre de montrer ou alors de transmettre une partie, un pan de notre héritage culturel, l'art culinaire. Et comme il disait tout à l'heure, la plénitude de la lune, on commence par une goutte comme être humain et on finit par 3, 3,50 kg qui commence à manger après avoir s'être nourri du sein de sa mère dans les entrailles, commence à manger et nous avons. Chères autorités, chères autorités consulaires et traditionnelles, Chers invités, chers frères et sœurs, permettez-moi d'entrer de jeu de remercier au nom des femmes qui sont célébrées ce jour l'association Nginya Sawa d'avoir voulu accorder cette marque d'attention et de valorisation à la gente féminine en permettant la tenue de cet atelier gastronomique conduit par les Nginya Sawa. Compte tenu des délais impartis entre le tournage de notre microfilm et sa projection de ce jour, nous avons été confrontés à des difficultés techniques. Nous, les Pepabito, Banginya Sawa, implorons votre indulgence et vous assurons que, au cours des échanges après la projection, nous vous apporterons d'amples astuces et techniques de cuisson. De cuisson. Donc, on va vous présenter un film, un petit tournage parlant du ndolé, du bongo chobi, les coquets et les coquilles. Comment préparer le ndolé? Bah, j'espère que vous allez le suivre et puis ceux qui ont dégusté vont nous dire la suite. Merci. Merci. Emeledi bepona boyise biso o mabu na o bongo dinalam na beseme Mbappe na beseme aloti na nyambe nyamba sam same sama libanga libanga la male mala mbongo mbongo ambe nende uture kombo nipende eyuma moto yasawa nende mulule dimo o miwen mas masawa o nika na alule kala tijisa o kwanyisani so bese na poite wana ke naloma benze tobo tobo nende nya muloloma nya ngundu nya sawa nyena ni ben nyongi okotele bana ba obese ebanjana kwang kwang ni kande ka ebola lo aplate o lule tonjende lo malande ja oasa were bundeno lo malande kotome o eboko e tela nde lokwala sona engingla ye Eyese. Engingla ye Eyese. Owande la buta no langu ya mio manda mabunya te manda mo mayoki otumba na minia mane manda mayoki tumba na malea matobo mane manda pe matapo matumba na mka na bakaisili mboa empulaso timba okwankwang etano onyolanika mboa ebe nyonga kotele bana babu bana ba obese moto te na dina moto te na ndanda mbia ni bam wana ngende kombo ye bolo ye ebola mlemle omboa boso te kotele dimende pe otinda nyabe koteli bato te na ngumabu bato te na manda mabu bato te Na jokwala abu bato te na so mtandelabu ika plandi kwana dibote unongo msongi ma bato bese dimende obile na madokta mabende umlomo wa madokta ota msumbu asobe umlomo msumbu ota miano aye umlomo miano onyolana esi mapula pena wurututu to bilimbete mbe bana ebiso boso tewa dimala msula mpepe mwa kwale na onyang te miano na boso bwa gene la miano apunda imende busa ote ya busa so te wote na so bese bikotomeso ndende kumaso suse miano masu na tese mu onyola punda te diwona diwote langa meno obula de nika e nyabola nsonde neni ya plana disele o sabangane na sangolane isomene ja sangla sonde isomene neni dibeni bidemu babo bejita bena jangame nonde osele kema oyebi onyola na ditetina dilonga owasa dibo jangane omonya dibo pardon janga ende longa bolongo baso eyoto yemba onyola nika bato bese bena babeni nyongi bamende sobe o mapau pau mamu mbusa mwese dititison bena dibola bema okombo bane pe babola mo ombowa nyabu pati nonge bedo msidi na ngonsa mese na ba ma bende omwanja mo nikaende na mbowa pe ni ben mu mulemle ma mbonsa dikobiso te lambo diwo lena dikono di lamo nde sobese la se no obola oyola na empula na disi bola bola prepare balo te viene pasi bani kem bato bese ba mende pia oso bwa lambo bo ino bola o ba mabunda bo diaspora langa nenso o koto me o meo diaspora ba menge pe ni nkana njese ba wana no kamiano lweni mwana momo na mwe mwinya jita njese bamende no wana kamano ebende nje bamenga no mbowana bowen bwa obwenene umbale nyese muna frensi mona tolakisa nde moto nene ya pula pona obobele punda na punda nga mambo madangwa toke totondo nde moto nene ya plana obobele punda na punda nga mambo madangwa toke diaspora bamende sonde obe nyambi wo lena mboa emingano bima bakengende lena diaspora na nguda bamenda no kumalumi ya mboa na ibende ngudi obola minka oso biso di monde minka mboa nde omende pose nyana otembe bima bese baadumano Mboa nyala bete boki mena ikojo ngelanyu. O o nya mumsula peni mboa penya adangwano oni punda mene. O nya mumano. Mano mwa besonde biso bese mano mo. Ibe nyano. Lemela su ya plana lokwa be isamsa. Isukulu ba telame omindi mese masawa. Boti au campo na te manfe. Zeto duala bukateli numu kwa bete. Ndio te tunaponda duala bebebe nyana babe kati yese ya apule. Le jongwane upomzo na jongwane pe ulamine mindi na bape babe uduta ya mumse. Bote wa wedi nkaide a ya plana bien lobi na wedaso nyanga embusa omoimoi. Litombi tewa bede mubasu dimbambelasu ya plana dimbambelasu dibiane na bato bese besukulu bemalatelame badimbambe besukulu bemalatelame baweli besukulu bemalapetelame onyola lemelasu litombi sote wa keja kwandena na nikanyese ebe ombaki e titi pe lambola lo binyo biani kangiri po binyo ala nemi nyangona mboa su nya teme emume o iyo nya bola mambo kabato belo esi mabola pe mambo kabato ba na ba na bendo si nde ondo tabu bati ya kweli la dangwane taite tata na bekum na kindi inden ulo ni semboas bambu bambota sonapi nde na dube na yiso na malia na bolino ne oyongo o mindi masu mese ne kwasa ne bo o telefone bo atila bon yo sisi abato bese umbasa tonjano siben adresse nyam to telefone lo ba isemo mala be ato bese na ba tabiana bunya bondene minyam den mende po mena sobe se la koto mena olangwa nate na weni ibola siyo mbo eja isena Kela mbuju. mboa sawa eja isena Kela mbuju. E kwa mwato Oh. E kwa mwato Oh. Ota Njoo. Njetuse Nyambe. Mbana njetuse Nyambe. Nyambe o hindikalo Nyambe weke a sengane biso e Eh. Nyambe weke a bamsenge yepe no kamongele e Eh. Nyambe weke a mabola so nginya na ngudi olondise bepule di baso e de zeto obala e Eh. zeto oitaba e Eh. zeto omsinga e Eh. nde omlatako e Eh. omlatako masobese e Eh. mo lobina ebenyiwo etitina ekumane muyoma msusu Eh. lobini kai Eh. ya plane bebe yenkita wame sogeso wa wamomene kayebeni wa wana no okuruma omuyoma so mbo eja tena Kela mbuju. naso na bile demar den ba ka poi ba ba mienge e Eh. mai na mtan ba me ba ba mienge e Eh. o ya na na pum na ai mo ge papa di la wana to sol abo na yo Alane. Alane. So abona iyo. Kwendi dia kana mba. Yani kande munyenga mwa mweno la mwibiona. Omu mudi mwa lila. Besombe kapioninka babe mangia kunga sawa. Bala no ngaba. O pongemba anniversaire nya mwata mambu e mwa msiki e. Eh. Yani ka mjina mjite mana melebene matanga mawa. Okata. Ke owani. Aibe pete ne bo bia bo ne bo le bien na. Nika ya tomba oli le 10 mai. Angia sawa na mese o ba mbele bio esoku. Na o madame na ntana mele beluge. Sege. Eh. Ipo na kulubere mete depo. Bio pendelo mele no nginga ba. O te se o telele. Buya o baya wa mwata mo nguna na. Ntano. O si mo Cameroun. Sangubela bio. Miso, miso. Masao, masao, masao. Merci. Nous prenons Bonjour, bonjour. Je suis chef Suzanne Ekwe Ekwa, la promotrice des senteurs et du goût en France et en Afrique. Je suis membre de l'association Guignasawa à Paris et aujourd'hui je vais vous présenter des Messawa. C'est un atelier gastronomique. Donc je vais vous présenter comment cuisiner le ndolé, les coquilles, les coquets et le mbongo tchobi. Pour la préparation du ndolé, on a des arachides, des écrevisses, du sel, de l'arôme aux crevettes, arôme bœuf, des oignons, des crevettes. Comme poisson, on peut utiliser de la morue ou du poisson fumé ou de la viande fumée, sans oublier l'huile. On fait bouillir les arachides pendant une quinzaine de minutes et on les laisse bien cuire. Ici, on a du poisson fumé avec des arachides. Là, on est en train de faire un ndolé avec les noix, l'extrait de jus de noix de palmiste. Donc, chez nous, les sawa, on peut aussi faire un ndolé. C'est le ndolé grammaire. On peut l'appeler ndolé grammaire parce que des noix de palme, on les fait bouillir, on extrait le jus et on fait cuire les arachides. On met le jus de noix de palmiste là et on fait bouillir. Ça cuit. Maintenant, nous allons incorporer le ndolé parce que les arachides sont déjà bien cuits. Regardez. Là, c'était le mélange spécial avec le jus de palmiste. Le jus extrait de fruits de palmiste. Voilà. Non, les arachides, on met les mêmes ingrédients que le ndolé, c'est-à-dire les écrevisses, les arômes, du sel, des oignons. Ma grand-mère, j'avais pas encore goûté ça. Comme on dit, on apprend tous les jours. Mata nolonda motoka wenge onandikamo bambambe mo batano bagula bebolo onini wenge motabe na mabati olema luke apila bamatumba bakwa ikonita bamo babati letumba mimilema masuwe. Alors, on va faire le bongo viande. Et là, c'est la viande de porc. On peut aussi faire avec du poisson. On fait revenir la viande de porc. On fait revenir la viande de porc. On va mettre les feuilles de ginger fraîche. C'est gingembre, c'est ça? Oui, les feuilles de gingembre. Okay. Là, on va mettre les feuilles de macépou. On appelle ça macépou. Et un peu de basilic. Pendant que la viande mijote, là j'ai écrasé de la tomate, le céleri, l'ail, les oignons, le ginseng. Et là je vais verser dans le mélange dans la viande. On va tourner. Ici on a pour le bongo, alors là on a le bongo même, le rondelle. Alors, je vais mettre des assaisonnements. Là, ça change vraiment de couleur. Hein. Oui, ça change de couleur, vous avez vu. Comme tu as dit tout à l'heure, le noir est... Ouais. Le fait d'avoir brûlé, c'est le bongo lui-même. On est à la fin de la cuisson du bongo. Et là, c'est du bongo porc. Bongo porc, le goût de ça. Voilà notre atelier du 8 mars qui est terminé. Rendez-vous à la dégustation à côté.